Sigur, sigur. E programa di SVT, cu ta e Sociale Vormingstraject, ta un programa cu a inicia na aña 2013 y cu ta acapara 20 biaha cu a haci e proyecto aki nan y tin su resultado y ta trata di un cantidad di hoben cu ta haya un segundo oportunidad na momento cu nan no ta caba un scol of nan ta cay for di e trayecto nan cu ta usual pa un hoben sigui y ora nan ta haya un segundo oportunidad. E ta un iniciativa di actualmente nos prome minister. Na aña 2013 nos a pasa e ley di sociale vorming y nos tin desde e tempo ey tin ta encarga cu señora Jessie Ras, cu ta un motor tras di e proyecto aki, y tambe e cuerpo militar y tambe e mariniers kazerne y cu ta e sosten tambe y Arumil. Dus y ta un forma tambe cu bo ta duna back na comunidad pasobra cu nos hobennan tin mester tur sosten cu nan merece y tin hopi biaha den nos trayecto nan regular di scol bo ta haya cu hobennan no ta door cu nan no ta cumpli cu cierto requisito nan, tin biaha problema na cas, tin biaha e situacion tambe cu nan ta den peer pressure, nan no ta yega na caba nan scol. Y ta kere cu esaki ta un trayecto cu a mustra cu varios di hobennan, mi mes conoce varios di nan, na momento cu nan caba e trayecto aki, nan ta haya un otro of nan ta bay den militaire dienst of nan ta haya un otro trabou tambe cu ta un trabou cu ta contribui tambe na nan mes desaroyo, pero tambe na nan famia nan. Dus e trayecto aki ta encera no solamente prepara nan pa un empleo, pero tambe duna e habilidad nan social, habilidad nan tambe di tur dia pa nan por sociale vaardigheden, pero tambe e zelfredzaamheid cu nan por ta para riba nan propio pia. Dus mi ta kere cu felicitacion biaha mas pa tur esnan envolvi, pa tur esnan tambe cu ta e lidernan cu ta duna e trayecto aki y tambe e persona tambe su tras cu ta señora Jessie Ras. Y e ta un proyecto cu ta cay bou asuntonan general y awo parcialmente ta cay tambe bou asuntonan social, kiermen como minister encarga cu asuntonan social, ta kere cu esaki ta un forma tambe pa contribui tambe na e hubentud di Aruba.